Rika. Serate. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Rigeratif, channel inspiratif, edukatif, dan sedikit tidak bermanfaat. Oke teman-teman, jadi aku sekarang nih ngomongnya pelan karena aku lagi enak tenggorokan, jadinya lagi batuk gitu. Jadi banyak dahak dalam ini apa namanya leher teman-teman. Jadi kalau ngomong itu ya beginilah, suaraku jadi agak beda. Oke teman-teman, tenang saja, di sini aku akan bagikan tutorial buat teman-teman semua yang lagi batuk, yang lagi pilek gitu kan, tenggorokannya sakit. Nah, di sini aku akan bagikan tutorial bagaimana caranya untuk menyembuhkan batuk tersebut dengan obat yang tradisional, guys. Oke. Oke, langsung aja kita ke tutorialnya biar tidak menunggu lama-lama. Oke teman-teman yang harus persiapkan yaitu yang pertama ada limau. Ini ada jeruk. Teman-teman boleh pakai jeruk apa namanya ini ya, lemon ataupun jeruk nipis. Dan yang kedua ada gelas. Ini gelas guys, dan sendok untuk ngaduk. Dan yang ketiga ada kecap. Nah, kenapa kita pakai kecap? Nah, nanti aja teman-teman, nanti aku akan jelasin. Oke, langsung saja kita ke tutorialnya. Oke guys, yang pertama kita siapkan namanya gelas. Kemudian kita ada jeruk lemon, sudah aku potong, tinggal diperas seperti ini. Sedikit aja guys, sedikit aja, nggak sebanyak-banyak. Perindapan ini guys, perindapan seperti ini. Nah, ini sudah gepeng. Kemudian biar nggak asem kita campurin ya kecap. Nah, tujuan kecap ini yaitu agar mengurangi rasa asamnya, karena kecap ini manis seperti senyummu. Jadi ini bisa mengurangi namanya asam. Oke. Langsung kita taburi kecap dengan apa ya? Secukupnya lah. Campuris. Nah, cukup lah. Kita aduk. Nah, ini teman-teman sudah jadi larutan untuk meredakan batuk dan tenggorokan berdarah, guys. Langsung kita minum. Bismillahirrahmanirrahim. Sembuh. Tetap asam guys. Kayak ketek. Oke guys, itu saja tutorial bagaimana caranya untuk menghilangkan batuk atau pilek dengan obat tradisional guys. Jadi jangan lupa dicoba buat teman-teman karena ini musim hujan. Langsung saja dicoba apabila teman-teman mengalami batuk. Oke, langsung saja. Oke, itu saja tutorialnya. Jangan lupa subscribe channel ini agar berkembang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.